Excuse me. Très bien. N ka kere Guinée xamɛ Dimed Fori sosomange nara Malik Kamara. Xi keren xi ferena ke wo mo lu yire keren na keli fegbegbe na ma. Mais le sose fala makina ikelema mixi na xuma mais mu nɔma kelde yete tan xuma ŋo mana se fala fe xɔɲɛ binye nan yira be fongo a xa xɔɲɛya yɛlɛ na ha kelema xuma lɔxɔ naxɛ. Dieu merci, bara na yete soto de to ana New York City. Fe gbegbe dange fe a towe fo yagi nimise anon gonsin na fira kono ba so se naga a se naga te mema ina na kasa me kono na bulaxima xa bara te fɔlɔ fi ferama xa dɔɔni nan soma ma i dɔɔni sɔ a ma an gɛ mɔra i fara sɔgɔ i yɛtɛ fe na na kinɛ n ko a mana se fɔlɔ fe ale sago n'a ka fe bara wo n tɔɔrɔ ala kina naki xa fe kelen nara la d'accord, xa firin nara la d'accord, a saga nara ma bara dangi na yira i ka fori i mara sɔtɔmɔ kɔnɔ ka lafindi baba nana na an dɔgɔ a ye sɔtɔ i nɔn di nan fala ma bɛ ale sɛguna alabar i ma so. Eladja Aboulaye Diassi, ex-secrétaire général Ligue islamique Imasobe. Aka Imasobe. Pivo Imasobe. Ela Jafar Matam Imasobe. We Tagembe. Khema Sobera. Akoberi gamu fema. La Syria nan fema. Ina koberi soto. Ka la Syria muna iyira. Ami i bonse ga i fama. Ami i tayat fami na ya langa ami ga i fama. Wona fende na ikto. Na fe anoma société na sto de dundu irahara. O fama na maya. Idi Amin also à la barre. Lansana Kouyaté à la barre. Oga manipulation na na oira auprès des vieux, c'est-à-dire de nos parents, faut arrêter. Le problème de la Guinée ne concerne pas seulement une ethnie. Mais à Fangoma, aura ethnie société aura utilisé parce que l'imania mei tana matoyi tina ina fegbete so se marabama sende du moins fule marabama fule na araba wa fe mato nanam findi salwara Usman Gawal Baouri ina verifia lima ya fule ya findindina maninke famara bama ina to maninke na gara ba wa fefin maninke ya timara akelde mufa. Très bien, on fama ni ma. Alaji Saguna Suma, i mama soso mangɛ na be i xa mamadi, i xa di. Muxu mira sɔtɔma. Kono i xa kolon. Kelfe kalta muminiyama. Ha sɔdɔ koba kitora. Xala bari choisi xa findi yaratira ami choisi xa xaranyinara. Ami choisi xa xungbenara. Ami choisi a fendendenara ibuna adama xa marigiri na nakan wa me xa luna marigini na gambira. Ina mato fɔlɔfe tanu bɛɛ nama. O yiso ala sɛguna yira. Parce que mire to ma tanene tanene. Nde tanene ramini. Nde singo goro kelfe kalta muminiya tanene. Ala sɛguna yira marabadi. Vie beni naraba. Wala sɛguna mɔgɔri ndegli fasine koba. Inu fasine barg di. Na fasine koba nsɔgɔnara. Ala hafe dongo yɛrɛ ɲɔn tanayi. Nda hafe birin yala ala sɛguna. Asa ala ka mangaya masitɔ. Na kui chemaret la muso ma kunde ta fɔlɔ ala sɛguna ala sɛguna i m'a kolon. Soso nan gbara ala gbeto na. Ina ma wari mbali baba tafur soso. Buramaya kui kabita kui fɔlɔfe maya wona mahasa dɔgɔminde na i xa i famane o i findi korugbara ou bien i nɔ fendendera kone mu dangi manera, c'est pas possible. Burama kui ala sɛgona kolon ala sɛgona lansana kwanta na ganna bɛ i bɛ abin ya kima a se kima ay bunadama ya kima miriyo ma araba ma ibe kanaga araba ibe araba ibe fende ndena ngambira ina ga tinara sono dan ibara soso fe ronsi dan ka sose lamma i ga fen i fa me tanan woyi i tangamu siga me fora ka saraga lamma ga ba i tangamu siga ma saraga ba da fa ba me woyi ne. Soso mange na ngwibe ina rabba ibari gai bun adama ya magoro mi ribe se na ga nyusumuna nana findi mamadira afindi diamina afindi lansana kuyatira. Soso mange na ngwibe keren lansana na gai maba a fala ibe yinangeli miri nan ya ale saguna tanena ga findi tabile belera parce que sodede nara ifa yerende ifa dongoya ifa kondeya haifa do sonkula wawa de nankui ifa bebri sonya banguya kenende harmara giride na wosune ngoy na naki igri na leri kat pomuna nare ma kolon nanan fala fi ube mbara na ne mo na ne araka 100% nanana ifan kele gari nana ifan ga reconnu in ga tama tum bon senana in burama lim bon senara in kindia lim bon senara fleur ala seguna lansana kontenan kambi kana mai kinana na fira kiti lansana konte gambi na kana Idi Amin ga yahu yama Idi Amin ga ibn Adama Yakobi ma i gambi kana mane amu famma mirem sotoma nagan a defandima sosoma ngena ngwe ale seguna igade iga mamade ali ga groupe hano ali ga so. Kasore sosedi gbegbe na na so geli kui a sɔrɔ kima parce que e na mo ɲɔgɔn e talan fa fe finde manga a talan fini mangera. Donc a sosedi gbegbe na sa geli nde na sigiri nde na soronkoni han ye mura bolo ala sɛgune na kolo qima raba i xanbi kalamane alo amuda ala wun taganama. Ala sɛguna i kelen i tara fara dadis fan nan fira adamenni i kelen i tana fala alfa nan fa na fa mu fa i man bara fa i naga amamadi nan fa na fa fa ma kanade ya n buma ala nu annabi xa fera n bari ma xandi ale sɛguna suma tanɛnɛ naxa kelfe, c'est-à-dire habitana mahasa do koba kitura naxan yo ale sɛguna to wo ma video so ay asusu mange Mali Kamara naxe axa ɲiba duniya ra sɔnɔ axa ɲiba politique ra sɔnɔ axa ɲiba sefe ra sɔnɔ axa magura xɔnye axa luna axa xa lɔdɔn xa mɛmɛ. C'est clair, axa video nan na bek yagina ra société akuito na sembegbo xonsiɲinara ale sɛgune na selu ma mugu yi i tan nu faga seraga bafe non ala sɛguna i nu faga mumu wasi mana sera ti fe mɛ kobi gambira wule gambira non kɛ ŋunara. Kɛ munara kinaxe febirin duniya ma araba ma fanyi nan na xima araba fayira dangi mana yaxira anaɲa ma yaxi nan na en 97 ntan kele ma kona kelen na mixi naxan fa ma visa ra soyi a kele be même pas 2 ou 3 heures parce que na durant les 25 ans passés araba xa fanyi nan na et j'ai été reconnaissant envers lui parce que a dangi xa fanyi nan na fe fanyi ɲɛnama na kinɛ diɲɛ kui limaniya kui setariya kui silfo ala sɛguna i mu seselo mogo yi to mu ɲɛlange na na ala ki xa xunsi ɲimara kali woni xa dibari xinare naxan bari xa kenana mu bara yagi mu bara soli c'est un temps parce que inde nan tanna ina sera bama i xa sosota i yailan ina sera bama yi kɔrɔxiraya i xa nde xoyira kele ama mu bara yagi mu bara faxa politicien mira maire mira i tiri communauté nama won gouvernement liye yomo tagi naxa ɲɛma i xa moxa communauté xunsin xanamara hali kɛɲɛ ko a singi bere fifa nan ko ama wu kel feto hantina amuna ma dinde lansana konta xa sera nansana konta xa dina na be sara kane na nanara nta mona modèle suivima qimuno i baba xa bien protégé de i tan kɔbari naxan fen ma ina mati na sara kane an gbakura hay faga i muna mara i taxa ma lamaxandi de i xa bere dan sara konta ma na kele mangena ma ila law tala mais xëy yaylan ida ñom mane allo mu da han yamma mais chef d'état xa chef khadi xa xa semati partout en Afrique Lansana Conté khadi nara ba na na bi semu nara wa fala banta na xa semara mi baba kambi kanama ayela mana ana soto inde sawu d'abord tambara isoto ana matériel soto inde sama na d'abord la première des choses ira demba fin i fanse gbete fin ka chiya muno se soro de ira demba soto ina yele baba na lui ba wa barke kere mara. Donc na Lansana Conté xa di na aux États-Unis mu na danxunma parce que e den naxan kana en 92 n walexine na Santoula xa projet singe nan na ke en Guinée avec Afrikov Zaire. Santoula électricien simple nan nara un contrat singe nan avec Lansana nda vraiment de kolo ex ambassade Tanzanie o ramina Santuma gore antenne na na talan fati wala ne na ku febri mo falama la gina kana na so sena na 100%. Donc Alessia una ibara mora yagi wali muki na fangi société mato nana wule fala be few Idi Amin no ma fala de tambe ga sigiri ya sa sera isra mundu mbama isi afara na fira. Mamadi est là juste pour un petit temps de faire la transition et quitter chez nous. Na fira. Mamadi n'a pas fara. 11 ans. Mamadi m'a fara. Pourquoi? Amou a calculé ah n'a pas fait qui fait fa imara on ina ya. Bon c'est na bene. Amuna calculé. Mamadi na la Guinée yama brin détruire. Mais n'a été fari. Alors avec les Lansana Kouyaté, ils ont formé un coup. Ina araba. Pourquoi? Inaka, ça veut dire, Woti Gambi Yomara, Alpha Fissa Gifambe 10 000 fois. Ngaflo ube. On l'a wati Gambira, on l'olerate, il peut rester. Pourquoi? Eh, il a cherona. Ina nabama. Ce manga muyalangira. Malik Kamara muyalangira. Feu? Kono yat imam. Très bien. On fait mander d'ordinateur. Et là, Diaboulay Diassi, ex-secrétaire, Ligue islamique. Et là, Diaboulay Diassi, d'abord, Folofé Mirfora Kama, Abagali, Analoli, Alandumali, Abirin Ibn Adama Fanyina Brina. Kolonde tagi, ima kolondera. Nanam findi Alais Abdoulaye Yassira. Elaja Abdoulaye Yassi, Ibn Adama Mulugama, Bendena Ifurida Fema. Ina naba makolo, warati, waratren. Wo avolam bawoti wo manyoru awna etse etini na nguna kana fake na etini ngumura kana ma ina sakui ila nyoma no khwaina kui ila nyoma yarabi nan kui wo mina kui wo kela warati ala seguna ga tantan birin wo tanara wo na se femma. Wana se fema, ina se fema, imunu na soto, ira secrétaire ya kui. Nase, te ya ma ekere nara. Ya ma ekere na min landume ya ma landuma muslimi nara ibnu adama fain. Landuma yati nanera. Ila jimadi modu kalisa sole a kolabui va ira ma warranty na ti kolabui. Ma warranty na mera bo waina mide. Mfamaleri, marché hebdomadaire na collabo tout juste après le carrefour. Après, il n'a créé un compte. Mon frère, après mon rinira, il a après mon ria, ndibar perdara dondroti. Wana wati na raiki. Indende na breso se fera muri bariki nam fala maibe. Kono kali dera be na kan manan koma. Mura fala be ka wasabalia. Ha, O tanan ga faxa fere ou bien kɔrɔ fe ou bien nanse fere. Mo tamu ga mo na rasono. Mo bara kɔrɔ ta nai. Kɔrɔ ta. A yire mo na Basse Guinée. Fɔlɔ fe ka ta ma sa dɔgɔmi de ma kɔrɔ fe de na anali. C'est vrai. Donc on n'a pas peur pour ça. Kawo wo sanyira mini yi fe kui. Munu wo sa de han wo fara. Wo mu mina kui. No hésite na ma nga fana na baba wai. Ano namra bago. Fala na mangu ya muna tara muna kere nara. Karama. No wana fala fe na mba ni na fala manebe parce que mo bako mi yore rambalo. Am fa na yo man fari mai buna adama kina ma. Na ibuna adama ala na yira yo. C'est mo bar fe gbegbe na to anu mo fa aux États-Unis. Donc I don't care. Ela jasi. Ira groupe ina ansinge mala. Flankafuya relima. Mira ben ria relima. Bon sekana fe relima. On fa réunion ina maha asine ba maklo. Ifa na mala on fa réunion na ba ma Elaj Gassim si se roin. Ala kotum oga ona ma bascot kande kina. Arati. Parce que Elaj Gassim si se mribi yenar. Fal fe Elaj Tawfir si se na ma fria. Aga bangi naik Ousmane Ngera bangi naik nta mordene quartier Mbalia. Et na vieux talan na premier membre fria. Yami na na fria makiti 4. Elaj gas Tawsir si se na meni premier imam ra. Moga kolon la famille Cissé na reira. Awotan flan kafu modèle imara limaniya tariya barde kolon tariya o mun ma nera so de wule kui o bara fama wa dan o bara tagan o manduru felu na baskot nu namulam. Elaji Yasi foton fe bara kana boke e mona kolon Ibn Adama ya nan fana. To fama ngena wibe. Dena kansi nara kansi mara. Très bien. Itan Elaji Yasi sara kane. Tulmati sosomangere nan fula febe. Imala ina na bari amatoto Elaji Onarli pour faire la démagogie pour Mamadi. Pourquoi il n'a pas Ibaraki Fanabe? Mais le lama au fait et autant lama de au fait mais non lama au fait qu'on ria ke akolo rima ke akolo ce semange ma wori ara flebe ba mi kel de kolo tangre mori parce que dimel monera Renye benyera gbe mulu meyi ntana ngwibe. Soit ntamwebe ou itamwombe. Mais ya fi mulu ma wontaki, c'est pas possible. Non. I'm telling you. Non dina fala fe obiri mbeneke. Nakan no mambarde o mbarde dira la sa onan nak. O tamara. Parce qu'on tend vers 60 ans maintenant. C'est tout, c'est fini. C'est 60 ans maintenant. Donc, arrivé à 60 ans, free, garoui, zéro. Parce que vous, le maman, et gars, oui, donc on a été dans free. Attends, ça a brin. Moi, so mané au brini. Aso ora domekui. Adona anu tourna parce que on parki kolo wota mi khuri oyama wo si fini ma mi khuri la mi ga nous fa mi ga nous se taré et nous utiliser à cause des miettes et après c'est fini et moi c'est oh voilà c'est quoi mon moi Mamadi où est le problème? Où est le problème? Le problème est où? Où est-ce qu'a fait Minde? Où est ça son nom? Secrétaire général Ligue islamique pendant combien d'années? Ça ne suffit pas. Trop, c'est trop. Il faut arrêter la démagogie maintenant. Mubara taga waga nogora nyere ma. Wule fala na na wora. Wa kini kini waga mamade ma. Wa kini kini waga de ma. Wa kini kini waga bori ma. Wa kini kini waga bonsema. La yasini talamanaki. Puis attends arabu. C'est l'un des plus grands faux, méchants. Je connais. Michael Singel arabe en 70 à Bonfi. L'air Samram parce que m'de ouais manentu mu Conakry kolo. Mu la Guinée kolo. Ndango ina na la Guinée ra. Mais Basse-Côte tango ina ra. Sosera bori matife milantia nu wasabalia na rama sose wali nan koron halima de bora anum mere anum plantation banani mangwe bengbe suloyi kobokobe bori fima na musarama nyara biya nanamma bori fima ne amusarama in bori mati ibara fini mi guri na la loe ifin na yora to wona naneto ina kel dobreka haisa do mindena birin siga ma bor sayira garina bofera kona na falagne maidi dunia mini bete kona tantanunga bora ka sende rabori bale baba ta force so nun dende la man bil désert nan timara nara nabana khiya saragne kon refir nema i khoni nara i dode nara binye kui kon khiya matirne parce que na bori matimirima fuyante a wenyi birin kelma menne na birin na kise nulu munaraba kamare birin gamba serera na bori tamma. On a plus de combien d'hectares, je ne sais pas. Mais, ni li na sarari, you lose. You're gonna fucking lose. Parce que na piri terrassi mene, na mako, na fi. Bon oui, moumatima. C'est-à-dire, moun miskina ya to idunyama, alona. Mota mama ler na karira. Autant dit, mais autant nge mariage ba mu ya gore, mwe fe autant neki. Kharira, qu'elle fait kabita kwe hasa do tanene la koba kitu wonge ga marazi rabane mo ya ori otarambo matifi otondu walde otondu mecheti kande otondi kharande. Qu'est-ce que vous voulez? Siga isa konyo woli ira demba ya balo siga ira borasi ira demba ya balo ha wopina faimune wopina sara ka kofu faimune kofu faim yaila. Okay, isufege itamisege. Avec les parents. Mais aujourd'hui, la jeunesse de la Basse-Guinée refuse de travailler. Et destroyer, Kourtaria, Fébiri. Ça veut dire quoi? Échec dans la communauté. Parce que au moins, femme fait que c'est pourquoi les femmes et les fari, ou gris, à la yassi modèle là, et nous escorter, on dirait quoi? Ça suffit. Ça suffit. Largement. Utana nieri botera basoma. Kanamara, Idi Amin modèle inoma, et là c'est on a un groupe manipulé pour faire quoi? C'est jamais vu. Quand c'est retourné là, modèle là-bas. Oui. Mais Idi Amin, il faut bien retenir ça. To, ebara dendobre kara, avec tes moyens, ta force, récupérer les domaines des sous-sous des pauvres. Alors, wafala makina. Etanyo, namorio, Et autres. Les Kirdi. Kirdi, c'est pas un Soussou. Mais anu Mamadi. O masala na ba wo gonye wo fa wo miskine ga bo ra so wo do wo na plantation na ba fe. Wo na erreur nan queen na gam wo ga ifama. Abiri na gbele mane wonki fon kema. Wallahi na lo na fa fe amu boma. Domaine na na ye yifindi na yora ka bascot kamira ikobri utiliser domaine na na ye imri rabori souri soma na kanye ifinisi yora so sama ngela we am kanama abada depuis na fa mu bouffer redi idi amen mu tana tema farana na isa dona parce que tan e mu wa ma lagine ro lagine mu ra fema lagine ra fema nu o ma fini ma etno yara on brille la manan wo ni bogi ti la Guinée pour la nouvelle génération et hadi ça n'aurait doré Normandie une besoin nama c'est de construire des bonnes écoles de référence et fameni et comme les autres. Mais étant nigbe Tongo et n'a en France pour aller étudier maintenant ne walma France nego parce que monsieur c'est yalangi en Guinée et femme n'a bénéficier d'après. C'est pourquoi wa échec bri na menine wonne muma miskine ma la Guinée o siga na an fama ngara il prend sa famille, toute sa famille à Irani. No way. It's not going to work. Ali mara. Bori ya l'enfe, mre rabori récupérer fe ramara. Bori ya l'enfe, mre bakusi ethnie bakufe bori ramara. Bori ya l'enfe, ibuna adama ya kende ya nara. Boriya l'enfe, Foufe Ramara Mirima, ira groupe remplacé groupe Betera. Lansana Kouyaté, ara sos, ara domaine nanaki, ara programme nanaki, alors que, a dor den ra mara. El Hadji Yassi, Abdoulaye Yassi. Ira Gbelengambi, ira groupe Tongo, wa Gbelengambi, wa Elase onagani anadena halumeni. Parce que c'est des bir mu film barkat tadira, mu boro consulter et qu'est-ce qu'il nous faut maintenant là? C'est clair. Et puis autant dit menrena à il est temps pour vous, je dis bien, il est temps pour vous de quitter Atanene au Sawalife. Wa Elhadj Mawari de demander qui, alors que remploi trouvé de quitter. On besoin de le faire même. Mo burama ya kolongobe. Mo tanene kolongobe. Voilà. Donc c'est pas la peine. Nanoa ala sa on a tout fait moi kolonga to makina. Otamara. Arrêtez s'il vous plaît, arrêtez. C'est décevant et déshonorant. Voilà. Très bien. Alhaji Abdoulaye Yassi. Landuma Mouali Manaki. Ina so boke kui. Ba. Mbala le Landuma Wayne de 86, 87, 88. Elhadji Madimodi Kalissa. Nalere, Brahma Yassina na syndicala. Kolabwe. Mukolom Manaleri. Razel Nadole Sama. Hanuira Bokema Soto de 78, 84, Laurent Frenara. Donc, je connais parfaitement le coin. Parce que, na fala mana obe nga o rappeler miri na we ma amu we fe na kare tun obori nan kolo. Depuis Tinglinta yera maler na entre Conakry comme ça. Tingilinta, Oberbeck mara de Tingilinta. Je prenais Tingilinta pour Kamsar. Petit Port, Nkunkuitongo. Naga na sure fare wo ma wori. Yire na imana be lagradi en partant, en allant vers Cap Quin, en FIFA, en sens aller. Qu'est-ce que vous voulez? Faut arrêter un peu. Wo la la wo wali. Tan naga fala fe wo be na leri escoro yamuna societara. E to bara findi se fenyira wo muna han wali. Amu sotoma. O bara wo ye tera goro ila yasi. Landuma miri kende rinara. Nga flebe rima yakulu. Ina fa kola boy. Mer lamina woy mat. E to meti ila jima di moli kalisa woy ma ala ya fima. Miri kende rina nanera. E landuma miri kende rinera. Me tamu kende ri. I bonye ma. Parce que limania mi bonye kui. Era misilmi ya hurun. Era ibuna adama ya hurun. Imu kak talangui. Trop c'est trop. Omo ma ye etni brin tongo de wara gata wa yube. On sika wule falara. Wa de be. Wa unye be. Mama di wa di nara. On a se fait mama. S'il faut parler, parler au nom de la Guinée ou au nom de la communauté, mais qui seront très propres. Pas pour défendre les intérêts personnels. Vous êtes là pour ça, c'est ce que vous faites. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Regardez ne yagima. Mulala ma fola debe parce que baba nan nera. Il faut arrêter. Regardez Guinée nana et yagima ma falama. Il faut arrêter. Regardez Mamade nana imu krafa isafe. Et femme fini ma kulamati ou le fallait. Anu sereba. Wallahi mbaba wa ina la ya fama. Lo biring ita fala mi baraka semira imu fan. Madame Kalmangera. Moi, mon père disait ça. Ita fala ma miribe. Arbarka wallahi woni jahama nana re imu fan. Serega donyi imu fan. Taw mi ndiga fala fan baraka. Autant khiri nagan yofa yinamfan nagan yofa yinamfan warati alay Abdoulaye Yassi imaso wonguma itan Elaj Yassi itala manyama malangi wasika kwaya il dansera groupe malang, ou dansa invité, ou ça oulé fala, pour avoir de l'argent. Et marabanu, matoto et koya, Mula sana konte ga bangira bira ya wara ila yasi mu société sori sore ya wari ibna adama ga faina na sere nu fa e wali na annaba kula mati wali mara sera ga mara ina annaba ibna adama fe kui wonyu shugurungo semorago sosomange na we me obeki mota mu yara bir ne na ma mu ga mire wali mane du 1er au 31 décembre e balo ni e yi Kansi Fundenyi Male Touré Mengi Tenge Mene Touré Koko Touré Tugu Touré Apiri. Wallahi. Dans la maiki beaucoup me regardent aujourd'hui na. Brahma Wosu Tafor Sosos connaissent. Mon grand-père. Du 1er au 31 décembre, Sosé nanangali sosé. Yoka. Hali mangwe mahalaki parce que na leri mangwe wosu Carrefour ra ina so hali imu noma ladara. Na makharamane nyame don se momo na na wonna. Kono imu le to mago? Non. C'est clair. So se fait nan fala fi ba ilaj. Donc ina mona cadre kui ini buna adama yana moma. Ule muna. Mile muna. Ibuna adama yana na. Kono ma kolon wo mort de nare. Wo nyusi muna. So se tara wo bar mu toro. Wo tara nier la Guinée mu lamfe wo tam. Emo ka sorto endo fuyante na naki. Zero. Ali Madinara ene gbenten bonsera ni xoma am faga. Ma de mribiri nay nan tam ina gbenten tam bonsera parce que mi batte yo mara bafi so sedina rabama ina gbenten bonsera utiliser les sous pour tes sales besoins ni xoma am faga. I don't give a fuck. C'est-à-dire ngai muna kasorma ngai ma amani fama. Je vous dis, moi, je suis clair, et puis même à Conakry, je peux dire ça devant qui que ce soit. Ma côté ma. Alors Lugeli, alors Lugeli, je m'en fous de ça. Ça ne me dit rien. Nous avons bon chef ça kasur tambe. Alors on a le temps pour faire fambek. Fait phénoménien ma bon chef c'est fambe. Clair. Non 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 dira. Nous ma bon chef goro, so c'est nan to arabama. Pe enseigneur. Obara nie société bar khono yati autant obara tagangoma parce que etan lo ma etan lo remo yara mangana nfa ina ga yina nfa bore na nfa dadis fa a bore na capitaine ga yanga findi général là pourquoi mi khuri tanti manana ngambe imi yete valeur yat kolo sosé la mana ikelde kolo ina segli sosé amu femma ana kene na ma itana makolo parce que mi yatiri i bosera mi yatiri bardere mi yatiri i modira ale seuna kele denre khari denre na am kele tanen redi banani nana gundi kere mi kere mayoma tellement que bori baraka hinara ana giafre nantagi. Je connais, je sais de quoi je parle. Tanen Carrefour de singeno akunyen banana kun saka saka tala frima tunguma so so ina fala fi c'est que so se barkane mais so se di mara barke kolo tamul soma mi ra wule kui isigamane ina fini so sera ni fini na yora tu vas continuer, il faut partir. Moi c'est pas mon problème. Elad Gassim Eladj Abdoulaye Yassi, toujours à la barre, Mugeri Massindela. Obar se obar makato. Ena oba won fa oba mawule fala fe nana. Eladj Abdoulaye Yassi. Gemerim banani abili kele boyne so se fait mura goroma kobre fera comprende kare umbara na nama Eladj Saouna Souma so se fait mura goroma serga bade sigiri ni farana Ira Mamadi, Ikhadi, Mbare Makhandi, Minakui, et puis, Mirina Yeti d'or Isana, Ibira Kela. Ibara mo, Mokra Fenfa Fema. Ayon? Mais, Mirima Servima, Ira, D'aller chercher l'argent. I bara banxi ti, bɔxɔe na yi, die na yi, binyɛ naxan bara sɛma a danna ki. Xa Mamadi nde ma fala bɛ n tan bara fala. Trop c'est trop, ça suffit. Mo tamo fori komi maxa muxu kira nan fiso mai. I lamɛxan yɛrɛ kina, i so banxi, i maɲɔxu, i na mini sɔnɔ, i décision gbɛtɛ tongo. Sose walima na kinɛ, ni mu komi xa tima. Ala jasi xa walde mira siga i xa goro farema, i kɔfu i tongo, ou bien i bogoni bɔ, i xa malesi. I ne kisa, ke? O ma lanama. Na fa i xili ma sɔnɔ fewu, na wɛ bɛɛ. Parce que ala sɛguna xa tantai birin o tanara. Na gɛ sosoxu i falade bɛ fewu. Wallahi, hali n fure to i musali mamma. Wallahi. Mumu ni nan fi ma mɛ wo ma kolon. Ha wo na kolon no. D'abord, so aventurier muna, na xɔnɛ na muma. Parce que wole seya muma mun fatara. Carrément! Ina société to wole seya arabara, wole se mu ya mulama mu min aventure. Pourquoi? Lagina kabiri na bascot neto. Wali? Donc ini mayo na mai tangoin. Ima to American noir mun sikama dede. Dede. Ina fala an dan wa fa na why you here? Ina be na fira hi wa fa. Mais e non di. O tana niye. Lansana Konte famangara. Wo fe bomba bora, o so se fe iburun. Wona min de to. O ga yi action model inara. O tondu non di fala di. Wo wule fala. Wo ga yete ga intérêt mato. Amo woni ma dede ara nyonyi yarabi nara. Ela yasi muna ga o to yi ku sono. Aga danyima o fe gbata so. Mumu tima mange gambira rimu fam. Okay? Et puis afala fe sosie mange nan togoma. Poche. Na wa ina naki. Ibn Adam ni yete kule muna falama. Nde no ma lagine partage la badi ka sosie mara. Wana ni falam bolbe. Faut pas wana mura goro an modelira. Toye fila ba umma be. Yes, sosie fo wa manga wa Yes, mura borinara. Yes, pourquoi? Wana wa falama na fira. Wo tima mire gambira bigida. O tammi khuri. Wo khuru wo yetei. Wo ma wo ga demba fana khuru. Pourquoi? O tana singela ma wo ga khumbo, wo ponye ma. Wo ga demba fa khumbo. Wo ga si fa khumbo. Me wo bara khuru, mi khi khunna kana galo Idi Amin modeli, Lansana Kouyaté model faget. Nan wo tan roulé. Na se fera. E mo kharangi, e mo sese kolon, e yam mekele kolon. Et là, il y a si on fait tanambenaki. Tonda mebe men. Très bien. Aka. Makolon ha khilibir nanaki aka. Mais la deuxième vidéo, je m'en occuperai spécialement sur lui. Kamoufara. Aka un pivot. Parce que pivot, ça c'est un nom bizarre. C'est pas un nom. Oui, c'est à cause de l'argent. Et quel argent? Des miettes. Et en pivot, anon aka, ngotanga kaluma. Prochaine vidéo nana, mfama wuma. Kona gbe mulo yi manga tanga masala. Wa koloma awona koro fene anu sebiri. Wo la marande fambere nana ku yiborima. Wo nala la ma yiborima. Na yeti de kore fa birin gelina na moyi. Apiri. Folo fe alpha gatama. Parce que mo lansa la compte ga tanto wone. Mi ngina yeti vari na nyak nyak on voit, on comprend. Des fans, des moufans. Des fendendera ban fendendema parce que biraga ira ini nan sauvegardement. Je vous ai toujours dit. Et puis, Kassory n'a jamais été bon pour la communauté Soussou. Jamais. J'ai vu ça. N'a tourné. Jamais. So c'est n'a eu pouvoir que Kassory y compris moi-même. Pourtant, mon nom dit n'en. Donc, what can I fait tout ma to mane wo ma kolon. Kono? Wa birin so ila law tala nayi. Faut être croyant d'abord, hein, ni gafla musulmi nana. Ki fe fera bay bon sera imu mini makui. Ini bon sera fini do mara al ko itanga makoto ida yo mageli nan kui. Kanana niema pour détruire les Soussous, pour m'enrichir. Bara die na kobri ma ha algiyama marabama. Bon c'est do ma fala mo kobri o mais mo se na kanama kobri fera. Mun na tanga ma faxema, mun na tanga ma hala fefere giri ma namura bama, donc je ne le ferai jamais. Khali ite bira n'engage que toi et continue, mais il n'a tolon n'a fallu qu'à de démissionner. Amakul, pourquoi Narba? Il a donné de l'argent aux enfants de m'insulter. J'ai ici, tout est là. De m'insulter père et mère. Et c'était de bonnes personnes. Anganungado, c'était de bonnes personnes. Mais lui, il a donné l'occasion aux enfants d'insulter ma maman. Pourtant, il fallait faire. C'est qu'ils sont, il y a des gens qui sont flanqués aujourd'hui, qui ne racontent que des histoires. Ah non, on a dit ça à Kassory. Il voulait. Tu n'as rien dit à Kassory. Il n'a comme il n'a fait. Il fallait lui dire de démissionner. Et après l'arrestation d'Alpha, je vois encore Kassory en train de faire quoi que ce soit. Pourquoi? Kassory moura fait. Donc, il débalan, il dundira khala. Au birin na nyoma nyari na na ila kinekui. Parce que womu fan. Haniriyati. Et bon sera hunna kanama. Non di falabe. Ina alu. Jina famara bade. Jina noma niede. Ni yatara. Anaraba. Eva dosere folonto ina nabama. E wule. Faut arrêter. Donc, kasurfe nanara. Ok? Mouta falama laisse unabek. Faut arrêter. Ala mararete, arafan motanama. Dena aranya o motanama. C'est bon. Mais hamarati yarabinara. Est-ce que haka tombe da lowe alors ma kalimbanara wona wati na iki Allo? Assalamu alaikum. وخير يا برا شوبي. Alors, monsieur Bangoura. Allô? Oui, monsieur Bangoura, na directement. Oui, allô? Na directement, vous voulez ajouter quelque chose? Ah oui, bon. Non, mais Rebou Nantui. Oui. Moi, il a auditeur et Rebou. Merci beaucoup, vraiment, avec plaisir. Voilà, il a pas fait non dinara. Non. Et on tourne au Il a vu le mot kombima. N'a no kombima na leri, on ga kombima. Et ça doit katro ko nesa poto tongoka. Iyo. Na sebene on a sebe on a fala a démissionner à kela. Et juge fait fait na remanake. Damaro juge fait musema. Damaro juge fait 15 milliards ga fait na maka. Iyo. Mais bore na na re ya kolon di troisième mandat bansan combien ils sont à qui? A compte mu kolon. C'est plus de 2000 et quelques milliards. Na décaissé, ne la décaissé la Banque centrale, à notre trésor. Na so sori yiraba, na sori référendum, CENI, Mosé, Abil, Matap, Hasiga parti politique, na rebi wayan manati. Wannan Musa Farafi, faya munna, faya nu Ousmane Kaba munna, Alpha investiture. Et nana, même le premier troisième mandat, et namide. Ibirin na. Ma ngabore ba horina ga tatu fa lagina wali mudu na ba na ne mata mo tu ta umira wali mudu na ira lagine aga wali na musala ga miti na musala lagine société mudu na ira. Eh Allah. On na wuli nan kui lagine ibonye magoro na fala ga bi non dinara ina ga fala mana ki ala jesi jasi quoi mi re na na ki mu foro mba gbegbera mais ne bi finir ne Ligue islamique mais problème na minde. Quand il Tongo mais la Ligue islamique 80% de ça mana c'est les escrocs mais autre minde. Apiri. Kere nato na le falafe era une transition et une transition gérée na mo troisième mandat là-bas. Na mal fa accompagner qu'Alpha Kere na troisième mandat là-bas. Et biri nana. Mais quand il a touché à la polygamie, biri mo gagné. Biri. Quand il a fini avec la polygamie, tout ça va ma femme non dit fallait bien. Yo. Mais quand leurs intérêts n'étaient pas touchés, et puis mon appui. Et biri nana. Et quand bombo et une alos nara. Et par los do era. Yep, c'est d'accord. Na ke kana ni rama ya lama. Mamadi bara loye, bara de lodé, c'est fini. On a fait bête na parti français na soutenir wule nara. Français m'a soutenu, français na démocratie na ben. Moi m'a soutenu, c'est pas possible. Voilà. Au moins, changement la mara banane nous. Au moins, coup d'État ne justifie rien parce que na la constitution mon a bien bloqué. Ma bara bien kuna kana. Parce que lui-même c'est un affairiste. Allah t'a raconté. Kana bangera bila fifi na anda kan fama bin falabi. Très bien. On a musekui. Ce 700 millions de riens tu te dis à Dongui. Amro la gina na ki. Ina ga me na ba ba mini. Ibarera mini. Muri me rabus ma ti baraki na resi de critique ba ma ta mutu me rabus ma ti feto. Ministère de l'enseignement technique, na me rebi na kisina. Fatu na nana Fatu Balde. Atun Fatu Balde madame Yassane atun no di falme baba. Muri me rabus ma ti. Yo. On a moussé, on a goulé na kui. C'est pourquoi média non dit va créer France. Média non dit bin Nagbara. Antenne d'Omero Imene. Voilà. Amérique Kabi. Au nom d'Ina Falamasoro, non d'Ina Legna Raniba. Bon, oui, je suis d'accord. Non, d'Ina Legna Raniba, vous voulez pas l'embrime. Yeah. Voilà. Imam na voulait faire la mosquée qui vient à Tarambira, pourquoi ça va salir, pourquoi Osuma, quand vous voulez la Falama, Osuma Mousseba. Oh, il y a qu'à faire ma caméra parce que vous voulez n'en cuit. Maman n'a rien d'ori, n'a rien de Ligue islamique ma orimba. N'a rien fa, afin de créer, agent de voyage créé, ça fait pèlerinage. Qu'est-ce que Biri arabahne. Alors, est-ce que c'est ma constitution plus qu'à ça au malo Le titre est tombé dans le comme les professeurs, docteurs. Non, Moussa Badi, faut rouler. Sénégalais rafango sa quelque on est qui a quoi ça tamba au fema parce que va régler bil matidi. Kalba o ma bil matidi. Wonga abina nyom manon dinamba. Ma frère, justice muna la Guinée. Ina bil falaka bil non dinara. Boye magoro. Hali mu wayen sono. La parole est aux actes. Na uma da fine. On a combiné un qui Djereba quoi? Djereba ambassadeur de la paix. Mais lui, qu'est-ce qu'il fait en Guinée? Pourquoi vous prenez des gens, hein, qui ont accompagné Alpha, qui ont accompagné tous les régimes, où Tongo est fini de la ainsi de suite. Mais il est en Garangri, il y a trois mois que Kumina a Mogarangri, il est en conseiller à Guinée Boussé, on a oublié faire le d'Ori, il a écouté-moi. Il a écouté-moi. Et Islam a singina musala, ikhra bi sumra bi kallati. Aya singina na kawo ngakaran, ngaloni, ngalon labiya, on fuyante na binya la Guinée. Na on na twende binkui. Ousmane Kaba raconte na Bissigi. Monsieur Nara, c'était du blanchiment. Américain m'a signalé. Oui. Affaire de fictif, ça. Madame dossier, est-ce que raccord ba sori? Non. On a musi on a voulu nan kui. Puis, On a nan tiri bon ina fali na ki. Ba quand kadi ndanga ba ba quand il a eu des problèmes aux finances. On pas ma wende. On pas ma non dire minde quoi, parce que akolo media na na gine libérer quoi, parce que na wayen pinya na nyamera. On pas ma bin falade. On pas ma non di falade, on pas ma émission pas organisée et puis on a fallu en anglais partout. Non dina la gine libérer ma. Nana fala mebe boy magoro. Awaire. Lagina ka na kan wonna mefi on wa na kan toucher a die mais non di mo fala mo wongo yi on na wule na kui. Voilà, on na wule na kui na ki wule mu wule nyingina nana na bugi muna. Voilà, se na kan singi na penya gira bin bala na kan kitabu ka na wule na na sibini tingira muya tina muya ta wule na salama ayo ba wule fala fi muya ti masano ka. Iyo. Bai ni so afa ntanara imu muya ti masono mais on a musi nyonga ma ko na pinda ba ko para pin fiti pata umu ba o fama Ronaldinho ra o sa Messi fana 200 000 $. Pour ce moment, pourquoi on voulait faire la Guinée? Tu qui a des 200 000 milliards. dollars et école yatna tout le monde est roumain. Aïe, là. Vous êtes avec les narcotrafiquants et que vous êtes en train de faire tout ça là. On a dit arrêter, on va non dire comme on a dit la Guinée, ça va se déconfigurer. Anara, on a non dira, il n'a pas fait non dit. Boy magoro. O siga mana na bi, justice muna o moyi, c'est muna na na bi. Il a me radi na futa bene. Na nyonga ma que ça va profiter. Mais pourquoi? Ma Britannique créé ma la Guinée anti-légitime créé ma mais il be récolte créé ni conception na créé ma sinde araba. Et dans la banque qui est pas mon na de l'émotion à l'action. Et frère, tout fini karambali, on dit karambali quoi. Non, on le. On a laissé tomber un animateur simple pour la journaliste. Mais ils ne savent même pas la différence entre animateur et journaliste. N'importe quoi. La bindam, on a voulu n'en plus. À la bande ni Rebourné, ni Amato, ni Suviri, et merci. Très bien. Voilà. Et médias non dit, bara créer. To créer naki, médias non dit, France a bara créer. N'a non dit colon, faya fala, moi ça manière, sende. Voilà, pour monsieur se censurer ba. La fa na na, anon dinara moi ça manière, na wule na moi bana. Kana fa ma justifier ba rapo. O bara voyez combien de temps? On m'a compris na Suisse. Mais Ousmane Dorema on sera pas tiré après ombe. Pour qu'une femme débat. Ouais, bisro asalo kana fuma bomboyi kini kinara quoi. O bimbi la Guinée kobra o muya tira mindi o musa fala mambobe. O bartaga o kila. O akrama ba mirebe. Pourquoi ça? On est rouillé, nous forêt togo na ferrouillera. Tant on serait bien fier nego. Alors, arrêtons tout ça. C'est du n'importe quoi. Nous rien manipuler ainsi de suite. Politique barapindi, business ra. Pas na c'est na ba kui. Ah, et le gouverneur de l'actuel gouverneur Souma Edouard Rabangi comme on va se réactiver. Na musse fara mambotambe. Abirama Noji. Non, moto fi matona ka wali mudu na baraka condamné. N'importe quoi. Et Moussa Sama Alpha ra parce Alpha comme ça on est venu Dunguira. Non non. Alpha n'est manipulé fi Moussa Sama parce qu'on a chanté toi par Dundu. C'est ça. Comme ça on est venu là. Faut on tendra donc contre tout le monde dit faire des combats là on tend tout le monde dit faire. Merci. Merci C'est beaucoup. pourquoi on tourne ma mairie. Il n'arrive wayama to Ali Batoni Ndé ne muna ba la Guinée. Bien comme tout on Alpha il a dit beaucoup de choses. Moi, j'ai dit comment critiquer son nom parce qu'il n'est plus aux affaires. Alors on n'a rien acquis. Turquie, quand Erdogan perdu l'élection, a perdu mané. À quelle manière là? Bargawa Rouira, non non dira. O ma muso organiser o sibiri organiser o radio tungo wa bil fala. Mutanga yi mona sisi parce qu'on a voulu na fala fi. Puis on a peuple d'Aruna na amrela bin barakolo. Alpha Gondi muti ala ka falebe a onyonga ba komo na natana. Ma falebe? Fala nebe. Hey. Ma falebe? Iyo. Ah. Alors, on a lié tale mais là ya fait kaula ça. Mais amu ebe? Ah Dieu. Amu se fala. Ama fala que les quatre Maliens, c'est les plus malhonnêtes. Yeah. Yeah. Ama fala. A fala nɛ. Ka mo se fala? Pourquoi o to no di fala de? A to fala, a ta fala ko te ba mo ma bla mo ba. Ça a compris na gbegbe. Mais moi, je peux pas dire que tous les cas de Mali sont des. C'est pas vrai. Non, on a fala fait, mais le Mais il a dit non. Yo. Alors. Anu Ousmane Kaba. Pourquoi on me condamne pas? Là, c'est quoi na fala, là, c'est quoi na fala, na mugamanu. Agamane. N'importe quoi. Arrêtons tout ça là, vous voulez nara. Au moins, Ousmane Kaba, anu sende ayabi don dronti. Jawara mambara faga. Ah? Yo. O si ami ro sa serre bana. Non, c'est a tigre ra serre bana. Mamadi Jawara, no fala pas itinéré. Ils ont refusé le visa. Ils ont refusé beaucoup de choses. Ils ont refusé des moyens. Alors au Mali. Ala mamina. Ala bin wa ina rafi. Ala mamina. Ibara non di folo ya ma non di nama. Oh yeah. Hey. Voilà. On en parle. Merci. De rien, oui. On en parle on en ma. A dit mais on non di na parle. OK. Merci beaucoup, mon frère. Merci. Et on semaine nantima parce que ma wanya bara siga fo on non di fala la Guinée kebe. Ala ko la Guinée ga yete soto hawo mo non di fala la Guinée mu famma. Fefe ma woyi dinosaure ira mini yi bori kui. Ye wule Lansana Kouyaté wule. Hey, wule. Wule fala ne ira. Tete mu fa. Biri no way. Zéro. Merci beaucoup, mon frère. Merci, merci, encore merci. Donc, au mot, aïkouya fait son nom. Nangouira minima, Elijah Yafar Matam. Elijah Yafar, c'est Makiti Mara, Atoufa Matima. On se représenté dans la mouna, se rilime, ou krebere kui. Mo dai rama wuri bros nana parce que omu yagi wo ga di ron o la mo yagi wo ga communauté tango itanyo ale yasio o tran yi mi brin regrouper autour de la Sekuna pour aller quémander de l'argent. Mounou mo gili men, chose gili men, allez-y, on s'est profité, on gilira. Mais dire que la basse-côte, non, mon nom n'a pas sono. Imo toma le sogo na minima. Mon gay sade hay faga na mon emura. Tore na na la Guinée couture. Basse-côte kere marago. Hawa kolonno. O timana o hanon di fala. O timana o hay la Guinée yayla. Kono o tumara ba fe nak wo na kanama ene o mirisiga. Hadime na ratu e yala me tetagi. Parce que to avec un temps moderne, si yo biring adime biring ba ratu. C'est pas la peine de dire que nta maninkena na ou bien socio non. Wotana na ibuna dama sasi nyagira. Wotana na ife créer kui hanya. Awa socio rele gadam. Wosiga wosa wo kunyi kata. Awo na an soto dena wa soto. Socio rele kere amu fala ma dire sono. Alessa wona tan na fala mai na fala mana be. Ça suffit gadam. Ayon. Alay Jafar ifan gbena nak mun sosie khilime na kan yo de ku sono. Wa koloma parce que mu binyamuna abaranyon c'est fini. Indende bunada ma fe kalama mu lamma binya. Faya minimolo na dan fe gbatana naki lui mi nyu sitare na natana. Ousmane Kaba ne bin wul fale nara. Ali Jamal Naminde Barato. Et puis, le premier imam aussi, n'a fait un discours à merne. Et tana falari, mouradam, mourad manifestation est reportée le 15. On va la discours, mais, hein, il y a une confusion ici, c'est une femme. Wallahi, il Mais, mouradam kamane, kaïnden defende ndera bafe au nom des sous-sous, kayara bafa fanyinan. Amolu alo singinu et religion findi politique sanguinaire là, parce que avant c'était ça. Khaynden darabana domaine ma ala ki khambi kana. Sosie obar sosie fini miskinera wutan. Ala wurin to sose na ma habori matife. Zéro. E wata. Kono na kinara. Ka dimmadi sekatala na ti. Atondi fene ndera bada abira xe moxi fora. I xa boxi lum parce que wo tanan lamma wo boxi yayla. Wo naxa tondi nala wo birin wo retrouver mene mais na tan sibiri nan naki. Xa jeunesse naxa corrompu e naxa tondi fe yalande al yalan leri wo birin na yoma na miskina ya nakui parce que dimmadi nan fin ma forira, c'est clair. Fixe foin. Donc wo tan sose xe moxi naxi na moxi yara. Suna ya sani ba mixili mexi biasi lɔyi na kinɛ de lɔyi fewu fewu ina min nara dɛ ama muga sɔma wo biri ɲira i biasi kere na naki Fode Bangura à la barre. Fode Bangura à la barre. Fode Bangura à la barre. O tana Lansana Konte xa mangaya kanaxi. O tana sose findixi fe xorira. Mubare xa fe kiti fi Alama. To woti Lansana nu mabere. Woti Lansana xa bonsen nu mabere. Woti Lansana xa de loy. Woti mi kobe nu fe sawoma alo wo mo kelle kolo. Xa wo faga. Xa wo bombo. Xa wo kombi. Lagine nan nafalama. Duniya nan nafalama. Wo bara birin soto. Wo mu sese soto masono adangiya forma kira. Xa wo mu limaniya wo xa fe baraɲo wo reyama miskina ya nan na falane moxo baba be. Fasina Touré. J'ai la vidéo en Amérique. Na falana be. Allô. Arayondi. Fode Bangura. Imu keli tihani gafa. Wo fenan kana wo yayla. Wo birina yoma miskina nan. I fura mane kona kiri migimu minima. Na gaira fam futta. Mbaran kalimangere na ganda. So somange na ngwibe. Anyon? C'est comme ça. Parce que wo tondi fena yala nde na ala magayala na wo protéger ma wo dunia donga ma awo ga de protéger anu wo ga mamadi wo no tondara ni birin ka kenan fama wo ma kare mona te kuyama ma to ala atana ali Jamal mi gara bengi makula dede ya kosi mu yagi ma makula na kan kanaki adame kobi c'est bambanga kasoro wani ene mutambe ah Kasuri, du fait barak bo moube. Attendez. Attends. C'est quoi ça? Fode Bangura. La Guinée ya ko inan nera. On paye paye, otobar paye paye boron. Au profit des intérêts personnels parce que paye paye souri ina mati. Ya sare sotoma mixi sera naxan ban tamali kamarara naxan wombirinda ay bun adama ya créé. Est ce que bara Idi Amin to nara baxi xa fute xa forema ou bien xi xa fore xambi kana Lansana Konte xambi waya lamana naxa yetimali i findi siyola naxa yetimali xima xambi yala i fan xambi ɲɔmane xambura ba duniya bara findi forena. Idi Amin ita na na para fenaki Lansana nan do mara goro ma ay maxa itan yo Ousmane Kabayo Lansana Kouyaté wo piring même les comment on appelle ça pas Nansatima, c'est la restitution iska mai ba won ne sa restitution mais c'est pas en basse Guinée Bala Samora tira mene ah c'est la restitution aujourd'hui. Regarde-moi un fucking stupide comme ça là. Il y a ma a case Bellevue André Nangbe. Ah non. Mais ni kanye na ima ya kolon. Et tamba gorle na kelfe kharira et tanu dansa. On bascot kanye tolono wo birin ya nan sugumara. Wo ma kolon. O fama kolondi, wallahi na maraba ma wo xambi. Bascot kanyena ita xa bɔxi mu na bascot de a fixi nara a ma nɔma ra suxude. O sembe naxa utiliser ma parce que wo siga wo saxarra ke birin tongo hali naxe na diamant ke fe naxe na xɛma gili ra wo fe birina e xa finkare bulande ma e bulama wo tanan ma. Lagine sɔre ma wen dongo na ya soso mange bara wo maxandi o Mamadi Ker Lagine. Mamadi, il s'est fait entourer par des dinosaures, des prédateurs. N'a des années et des années. Le jeune n'ira nulle part. Il a échoué, c'est fini. Moi, j'ai été clair. Et mon homme. Parce que pour des intérêts personnels et opposer les gens. C'est tout. Aïna kelade. Ina mangara bolode. A etini kerena la marabe commandé. Non. Non. Hanamara, et mon casse malgré que modem fan, les choses, il lance na kuyate luna, komora luna. Non. C'est Kazura grana na komorara, l'herbe la cobre tout le monde devant moi. Nyawori. Gambi marde. Oui. Oui. C'est clair. Moi, kobri ne tanani. Moi, min na komorana yi. Depuis des années et des années. Qu'est-ce qu'on voulait? Lui, il est qui? Tiri, inato, amse, inato alpha meto, wako nagara. Faux nera, faux type. Ce sont tous des ennemis de ce pays-là. Est-ce que la Guinée kanera? La Guinée kamouel maiki. Ye nyaou. Criminel na yera. Domaine brima. Emery Fama sans problème. Ala wora yon no kui. Ita lansana kuyate. Ina ga nga koba kanara. Ifama comprendre. Nagara. Agbe mlowe. La Guinée sorry. Ifindi siyora. Ira kolo imso soria etini khilima. Ira kolo imso soria miri rabe sori ra nation nambe. Ira service rendu loyalement à ton pays. C'est pas pour l'ethnie. Alors nakui mubara wo mahandi. Soria normalement ethnie femula mara falana. Mais to Mamadi bara finde nu lansana kuyate maninka fera. Ah non, maninka fe mara. Non, maninka fe mara. Le plus bandit, menteur, voleur, c'est Lansana Kouyaté en Guinée. Le plus méchant chez lui. J'assume d'abord, Amakola dossier na Moïra. Adwa Udena Yati, qui manipule les enfants aujourd'hui, là où il est, là où il a construit là. C'est pour Badi gay. Il a ses enfants. What dit Kedi Narama? Tu penses que Kedi Nanaki? Attends seulement qu'on change les choses. Tout sera raclé. Et puis la maison que vous avez achetée en France, avec Bilemane la Guinée, moi, Koborinara. C'est Bézir à Koborinara. Ça appartient à tous les Guinéens. C'est pour nous. Parce que vous êtes des niais. Le gars a talent coup d'état à barre. Igbegbe na, igbegbe na kwebala, agbegbe tourné. Mamadi akolo, mais lui aussi. La Guinée na inki. Kima siga siga mato, afa fa mato mane. Ki ini fait so wule kwa barayon. Il m'avance ma. Ayon? Ala wo birin na khalaki bori kui. Ala ga mirin de fayi bori ma. Na ga wo birin arrêté ma. Wo non di fala mo ba wo fa mo akobra. Tous les jeunes Guinéens qui étudient aujourd'hui, à l'extérieur comme à l'intérieur, ne vous découragez pas, il faut étudier. Au la Guinée, free. Free, c'est-à-dire logements sociaux, les jeunes, la jeunesse. Bangui n'a été tifabri, la Guinée Kobrinara. Mais Keren Baba Mounas, Richard, Abri Mohamed Noumra Diamanara. C'est ça. Mais Keren Bangui Kemeti, pourquoi? Sans Mundama. E bore tango ina siga hoti Guinée. Pauvreté naxan na n falama. Yi sifiri nan tɔɔrɔ Laginɛ han dendi mu na haute Guinée nu basse Guinée. Parce que muxa cadre, les soi-disant cadres sont tous des faux types. A xɛ mɔgɔ a birin faux type. A birin mixi ra bɛyinxi. Wo birin mixi ra bɛyinxi. Wo mu kek. Wo ɲaxu trop. Wo xa den nan faxama Tunisie naki. Wo xa den nan faxama Égypte naki. Wo xa di Guinée di mena na prostitution na ba fe en Égypte. Wali mu na imu nɔma. Wo mu kinikini na ma. Anu nege arabu xarange ne nan di mexan mana parce que c'est eux qui peuvent communiquer avec les Arabes. Partout dans les pays arabes là, nege xarange na ne nan nege xanma pour les utiliser. Tu as été victime. Wa misilmiya na minde. Misilmiya muna. Birin wule nante dɔgɔ ye ta ma fait bon bora arrêter un peu. Ça, c'est quoi, ça? Bara tagan. Donc la Guinée sori. Wati barali, wa ino dongo makwa, dongo nara. Ala be annabi be, wo ino dongo makko, nga la Guinée tourne ki bete. Nanara. Ana ifana lima rimuwa, tant mieux, il can period. Donc tout no madande men nga kere birimel mbara na kolom message bar dangi wa partager wa so al ela seunai wa so elaja Abdoulaye Yasi wa so Yafar yira matam wa so pivo anu akaira igangura me am fa fe ilma sono aga dan atambo terba aga dan tam mi taria mi khuria aga dan so so bawima amu bartaga, ça suffit. Je vous remercie.